Amen. Niatie hizo nguvu. Tigera hinya ucio. Ninaweza nikabariki watoto wangu. No ndani ciana ciakwa. Niwaambie pokeeni biashara. Tembelea amũkĩrai biashara. Sana wakati ulikuja. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wokire. Nilikuomba. Nĩndakũhoire. Uniachie hizo nguvu. Ũndigĩre hinya ucio. Na leo Mungu akishuka hapa. No mũthĩ Ngai aharũrũka gũkũ. Atakuachia nguvu. Nĩegũgũtigĩra hinya. Nasema Mungu akishuka leo. Kisha wewe Ngai aharũrũka. Atakuachia nguvu. Nĩegũgũtigĩra hinya. Mtu mmoja aseme amen. Moja madoiga amen. Piga Yesu makofi mazuri. Yesu roho wega. Na tukaona. Na tukiona. Ndio wakati mwingine. Hĩndĩ wengi. Watu ambaye. Andũ. Walikujia nguvu za Bwana. Metereire hinya wa Ngai. Na tukaongea mambo ya mtu anaitwa Hana. Na tukiaria ũhoro wa mũndũ wetagwo Hana. Tukasema Hana. Tukiuga Hana. Walikuwa wale watu wawili. Hana mahikĩtio marĩ. Ndio mwingine ni Penina. Ũcio ũngĩ etagwo Penina. Penina alikuwa na nguvu za Bwana. Penina arĩ na hinya wa Ngai. Sakupata